Bore da. O, mae'r manager newydd i'r cyrraedd, te. Fydwch chi'n cwpio hebdda fi'n amdrwch. Ia, ond be mae fi iechyd melyn i feddwl? Yellow fever, de. O. Tita. Rwan! Mae'n rhi gynnar. Mae'n cymryd mwy amser ar y cronc beic na dydi. Ie, just paid y swnio'n ar mam iawn. Ti'n gwybod bod ei llafu hyn yn y gwaith na fel mai. O ni, ond. Sut mae'n disgwyl fi fan seiclo gorau Gwynedd? Heb feic iawn i marfer yno. Wel, allu di drio dal hogia bach gynta. Fydda hwnna ddar ei ddwyn dy feic di. Tyrd dyne'r nos. Tyrd sercho gael ddyn nos. O moes fy Romeo im. A pham fo farw, cei gymryd o'i dorri'n fyrdd o ser. Ac yna bydd wy'n epryd nef mor gain, fe syrth y byd mewn cariad gyda'r nos. Heb fedru addoli coegwy chael byth mwy. Wyddwn ni ddim fod Romeo yn golygu cymaint i chdi. Ymarfer dwi siŵr. Dawn na neb i weld os di. Cythral o beth sych, dio. Sut fyddi di alw Shakespeare yn sych? Dwi'n newid neud. Allan. A diolch yn deg mae mon gen o dy chwechad sy'n cael trio am y brif ran. Wrth gwrs i fod o. O ia, sut lle? Ond mae'r rhan yn un emosiynol. Mae'r rhaid i chdi fod wedi profi'r emosiynau i gyd, cefyd ydi actio fo'n iawn. Sut ti'n teimlo os o'n i'n prynu'r beic newydd i Dylan rwan? Ie, ond ella geith yr hen yn ôl. Ella ddim. Mae'n mynd i gael o dolyg, beth bynnag, tydi? A chan bod y ras ma'n dod i fyny. Ella bod yn colli cyfle i marfer. Ella wir. Wel, beth ti'n feddwl? Pam ddech chi'n gofyn i fi? Pam ddech chi'n gofyn i Bob Bakes? Pam, lle? Ond bod yna fod ddech chi'n gwrando fel larfar. Henffych. Bore da. O tyd, mae rhaid chdi fod yn glen o gystal a bod yn drefnus di. Neu gyd i'n coded cyflog. Gaffi'n rhedeg ei hun bore yma, dwi'n gweld. Hei! Dwi di ennill! Juliet. O, Juliet, lle wyt ti? Juliet. O, Juliet, lle wyt ti? Slaen. Dwi'n mynd i. Eidl, dy feic, di diwn. Sut, dim cael cyddiad ffôn. Ti'n gael diag tro ma'n agwyd y diawl bach. Oes o bobl? Rhagor o de, Del. Mae'n mynd i agos, di Lina. O, ti'n mynd y flaen, un banad fach arall. Ni a bod adla ddim. Be sy'n, Lina? Dych chi di dwyn Happy Pills Mrs Morgan? Na, Di Bob, di gofyn chi'n brodi fo te? ddim eto, de. Na, di cael waterfall bach dwi. O, wyllus. Lottery? Lina, i mam. Lottery. Go iawn. Ynghofiwch Bob te, newch chi'n brodi fi. Ma chdi, Del. Fyddwch chi eisiau toiber rwan a chi mor flush? Faint, Lina? O, dim byd llawer ysdi. Ennill o'r scratch hard na nes i. Faint ta? Campit. Reit, ogio, be gymrwch chi rwan? On the house, cooks, ie? Mae'n amser i gael freebies gyn Lina, ge? Fe Del. Hei. So ti'n gofyn yn neis i anti-Lina, de? Ella sa'n prynu beic newydd i chdi. O pwmp a chlwch newydd illa, de. Ei, ges i meic yn ôl hefyd. Tiw do? Sut? Nalo tro ma. O, sut olwg sy'n y mota? Na, rhyw 10 oed o ddo. Ti'n fod wedi brynu fan 10 pint gyrwyn. O, gen bwyd allu. Neud fod i leidr, li. Rhyw sinach bach arall. Beth dan di'n i wneud? Mrs Anwyl?
O, ffion fach ti sy'n na. Be sy'n cnocio am oes? Da chi'n iawn? Dir yn miwn, dir yn miwn. O, gweud y gwir ty ti. Sim lot o hwyl arna i bore yma. Dwi ddim yn dost yn ymal iawn, twel. Wel, hellal sa chi'n ffynnu doctor. O, dir yn hwnna na. Sim eisiau gwastraffu amser hwnnw nawr, oes e? Da chi siwr? O, dw. Dim Mrs Morgan siop i mi fach, waith chi. O, nag yw i. Ie. Rhyw yellow fever neu beth. Awyr bach. Yellow fever? Ti'n siŵr? Wel, dyna be glywis i. Ynti. Orydd. We dwi'n na eisiau fi gael gair yn ti. O, so bydd yn bod te? O, na. Na, becso beth yw'r rocking coin i toli slwyn. O, ie. O, Emma, dim a'n siapau bach. Dwi'n di gorffan cilch gronau eto. Ti moyn yr ysgol i ffôn i fi lan, wyt ti? Dim a'n, allu di neud hwnna wedyn ni. Rwy'n dyfu beth i ni, ond ti'n gwybod siw gegs i'r ni. Emma? O, mae'n ferch ffein yn y bôn, drwel. Fel dwi'n ani... Nawr, o ie, arwel. Becso bydd e'n neud gwrmod. O, di fe'n iawn te? O, di'n artipyn te gais yma sy'n dolanda ger o'n adolyg. A maen nhw eisiau dda fe acto yn y concert. Wel, fan i'n meddwl, walle dyle fe gwpla ar ei Rownd ar o'n adolyg. O, iddo fe cael canolbwyntio ar ei waith ysgol. Efe na beth mae'r crwt ymlaen? Wel, Edwina we'n meddwl, walle dyle fe gwpla. This fever is also known as yellow jack and is transmitted through the bite of a mosquito. Dyr y weld. This disease has a very restricted area along the Mexican coast, but is sometimes carried to ports in Great Britain. Glywys i Lina dweud na bai Roger oedd o. Be? Roger? Mae mam di dweud bod y Roger na di bod i bob man. O, dwi'n yn gwybod dim o hynny. Ond dwi'n gwybod bod hi'n hen bryd i ti fynd siar ysgol na. Y dad i fyny o'r un adeg a fi bore yma. Yn teimlo'n iawn da. Lot fwy o bobl yma ar adeg yma flwyddyn go boi. Os a fi nhw brynu presenta li. Sic. Ddim yn ei sens fyd. Christmas box go iawn li. Ei, da chi'n mynd i gwrando eto ta? No way. Gynnu eich bethau ni. O, mae rhaid ni gael hogia na fo, siwr. O, dwch lai. Dim ond y deg bod chi'n cael gwisgo teits yn un yn gwisgo trwsys o'n da. Ond swn i'n licio gwneud sioe dda hon. Iawn? A fysa'n bosib i ni gael hogia yma os nesa? Fedrwch chi perswadio nhw? A lle ma nhw am sycinio yma beth bynnag? Lawr dre'n prynu teits. Helo? Helo. Ie, siarad. Sut ydych chi? O, iawn chi. Rhyfeddol o styried, te? Pardwn? Be? Yellow fever? O, pwy ddod yn iddo chi? O, pwy ddod y ffion ta? Ie. Iawn. Diolch. Lina? Be mae'r hogia eraill? Lygiwch nhw, wy. Ti'n mynd i hun am Miss Charles o dwt? Na, O, da ni'n meddwl bod hi'n gret. A mae hi yn deud, os na chen i hogia, fe gyda ni'n sioe chwaith. Miss Charles yn di? Smoliwch chi fod yn hogia ta. O, paid fod yn wirion i ddys. Wel, medra ni'n gadael yr ysgol i lawr, oes? Heislo fo lawr? O, cerdda'n fastach ni di. O, pam y brys? O, sa chdi'n mynd dall. Dwi'n dall bod chdi di gaddod o dallen efo fi heno. O, fedra ddim rwan af draf. Ond dwi'n siŵr sa chdi'n gofyn i happy, sa chdi'n gael noson off gan efo. Dwi'n isio, ce? Wel, dau o hogia papur chi ddod o ddaled, yn te Aled. Ia. Y boes ffein sy'n gweithio i fi fel arfer, Di boes ffein ddim yn ymosod ar hogia bach a dwi'n i beics nhw'n achtan. Dwi'n gyd i feic, e? Ia, ac yn tam o'n newid brynu o. Ia, wel... Dwi eisiau gwybod beth ych am wneud am y peth. A fi? O, na fo'r boi, dad! Reit! Reit!
chdi di'r diawl bach. Gei di ddwyn beics oedd ar ogia bach. Hei, am yni bach, am yni bach. Dio ddim yn y fusnas di, met. Mae'r diawl bach yma di ddwyn beic ar ogia yma. Fel arall, met. Beic dylan di hwn. O ia, sut dalodd Aled ma ddecpins amdano fo ta? Ond nes i mi werthu fod o fo. Na fo'n pa werth oedd mi dad! Fion Parry! Ara deg rwan, Lina. Ti flaen? Mae'n esboniad os bosib. Mae Dylan a Bob, de, di mynd ar ôl yr hogyn, rhaid gael beic Dylan, de. Ia. Fion Parry, be yn union wyt ti wedi bod yn dweud wrth Mrs Anwyl am salwch Liz yn y siop? Be? Glywys di'n iawn. Mae Lina di cael andros o row pnomas di. Am be? A bo chdi di deud bo fi di deud bo gan Liz y siop yellow fever. O ia, do. Di well. Dydy ti'n ffasiwn beth? Do, tad, glwys i chi'n deud wrth ni a... Be? Deud bo gan Liz y siop y felyn. Y felan ddydy si. O, Fion. Di galondi di'r felan. Depression, Fion. Ddim yellow fever.